Күгәрсен районы Беренсе Түкәт ауылында тыуып үҫеп, бөгөнгө көндә Салауат ҡалаһында йәшәүсе беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, һылыуыбыҙ, апайыбыҙ, ҡайынбикәбеҙ, инәйебеҙ Искәндәрова Фәймә Мөхәмәт ҡыҙын күркәм юбилейы уңайынан ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Беҙҙең туғаныбыҙ бынан 60 йыл элек ата-әсәһенә шатлыҡ өҫтәп, тәүге бала булып донъяға килә. Ул бик тырыш, көслө рухлы, киң һәм изге күңелле, оло йөрәкле, эшһөйәр кеше. Үҙе кеүек уңған, матур, тәртипле ике малай үҫтерҙе, уҡытып, оло тормош юлына баҫтырҙы. Хәҙер инде ейәндәрен ҡарашырға, ярҙам итергә ашҡынып тора. Ҡәҙерле туғаныбыҙ, һине юбилейың менән ҡотлап, аяҙ күк йөҙө, ҡоростай ныҡлы сәләмәтлек, ғүмерҙең иң оҙонон, бәхеттең иң ҙурын, шатлыҡтың иң олоһон теләйбеҙ. Йән тыныслығы, эшеңдә ҙур уңыштар һиңә, яҡшы күтәренке кәйеф юлдаш булһын. Һәр ваҡытта ла шулай шат, көләс йөҙлө, изге күңелле, ихтирамлы, игътибарлы булып, балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелеген күреп, мул тормошта йәшә, ҡәҙерлеләрҙән дә ҡәҙерле кешебеҙ. Иң изге теләктәр менән апайың Фәния, һылыуҙарың Наилә, Фәрҙиә, Рәзилә, Эльвира, Альбина, Элиза, Лилия, Фидәлия, ҡустыларың Юнир, Надир, Марат, Дамир, кейәүҙәрең Зөбәйер, Әнвәр, Эльвир, Фидиал, Вадим, килендәрең Гөлсәсәк, Гөлдәр һәм уларҙың балалары. Мораҡ, Сарат, Яңауыл, Юлдаш ауылдары, Салауат, Пытьях ҡалалары. Фәймә Мөхәмәт ҡыҙы, ғүмер байрамығыҙ ҡотло булһын! Һеҙгә имен тормош, аҡ бәхеттәр, ныҡлы сәләмәтлек теләп, яҡындарығыҙ һайлаған йыр бүләкте һеҙ йәшәгән тарафтарға тапшырабыҙ. Юбилейығыҙ мөбәрәк, табындарығыҙ түңәрәк булһын. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен, татысыннар диеп, бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел сыуынырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булыйк, татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, кара мәче араларны һич кисмәсен, күңел суынырлык ачы җилләре исмәсен. Күтәрүе җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бит татлы, алыштыра алмый якты бу дөньяда беркем дә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә тап төшмәсен,